Аԥсны аҳҭнықалақь агәаны игылоуп Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз аԥсадгьыл бџьарла ишырыхьчоз фырхаҵарала иҭахаз рбаҟа. Ахәашаҽны уи амҵанашәҭқәа шьҭаҵаны ихырхәеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа, Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, ауаажәларра, аибашьра аветеранцәа. 28 шықәса раԥхьа ақырҭқәа еибашьрала Аԥсны ианақәла, аԥсадгьыл апатриотцәа абџьар зкызгьы, измамызгьы аӷа иҿагылеит. Шықәсык инеиҳаны ицоз ахақәиҭратә еибашьра аан имаҷҩым аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз афырхацәа. Ахәыҷы инаиркны аду иҿынӡа ҳарҿагылан ҳақәԥар акәхеит, анацәа, абацәа, аҭыԥҳацәа, аҷкәынцәа, ахәыҷқәа инадыркны зегьы аибашьра ицаны ицеит. Убас сара схәыҷы усҟан зынӡа 16 шықәса ракәын ихыҵуаз. Апрель азы 16 ихыҵит, нанҳәа азыҳәан аибашьра иалагеит. Уигьы иара абрагь аԥхьарҭаҿы аус зиуан, аха нас зегьы ҳҽааидкыланы Аԥсны ахы еиқәиҭаҳтәит иаауалакгьы. Са стәеиҳабы Казахстан служит ҟаиҵон, абра Армениа, Ленинград адгьыл ҭабгара аныҟала, адгьыл ццара аныҟала, убрантәи иаарышьҭны, убра служит шыҟаиҵоз, убра ԥҳәызба хәыҷык дигәаԥхан, аибашьра ҳадырҳа, ахәыҷгьы, аныхәагьы, аԥҳәысгьы аашьҭихын, Ленинград иганы иаандижьит. Абра зехьӡ Ӡбеи исны, марттәи ажәылара аныҟаз аан, 15-16 рзы ицеит, уаҳа рхабаргьы ыҟаӡам. Аиҳабы иахьагьы ибаҩ сымаӡам. Аибашьра зхызгаз зегьы раԥхьа ргәаҵаҿ иааиуа Владислав Григори-иԥа Арӡынба иоуп. Нанҳәа мза 14 1992 шықәса рзы иара амилаҭ раԥхьа дгыланы аиааира амҩа дирбеит. Аҟәа араион Ешыра ақыҭан иҟоу Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба имемориалтә комплекс аҟны ашәҭқәа шьҭаҵаны ихырхәеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа, Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинианин, аибашьра аветеранцәа, 1992-93 шықәсқәа рзы хатә гәаԥхарала иҳацхраауаз аветеранцәа рхаҭарнакцәа. 28 шықәса раԥхьа излагаз ахақәиҭратә еибашьра раԥхьатәи амш згәалашәо маҷыҩӡам. Август 14 рзын ашьыжь ақалақь ашҟа сцеит. Аамҭа акыр инеихьан, уажәы исгәалашәом асааҭ шаҟа ыҟаз, аха схынҳәны саауан аҩныҟа. Амаршрутка ҳақәтәан, иҭәын ҳмаршрутка, иара абри аҭыԥ ҳахьгылоу ҳааҩсны абри аихамҩа цҳа ҳныҵсхьан хәыҷык еиԥш. Аҟәантәи абас илаҟәӡаны аибашьыга самолиот ҳхыԥрааит. Нас ԥыҭк инаскьан, амшын шыҟаз еиҭеигьежьны, абас ақалақь ашҟа ицеит. Ашәара ӷәӷәа ҳхаҳгеит убри амомент азыҳәан, нас аибашьыга самолиот, самолиот еибашьыгазмагьы измагьы, нас ауп уи анаадыр, амашьына рныҟәцаҩ ус иҳәеит, амашьына шәҭыҵ, шәхы ԥхьашәк, иҳәеит. Нас иара милаҭла дақырҭуан, ақырҭқәа ирдыруазар акәхарын ргәы иҭаз. Иаразнакала амаршрутка иҭыҵит, рхы ԥхьаркит. Абри са сахьгылаз саанхеит сшанханы, егьырҭ зегьы иара асамолиот еиҭа даҽазныкгьы убыс илаҟәӡаны инаҳхыԥраан, нас амшын шыҟаз Аҟәаҟа ахырханы ицеит. Нас ҳмаршрутка ҳнақәтәан аҩны ҳнеит, агәҭынчымра ҳауит. Нас уи амш аҟынынӡагьы аҭыгәҭасрақәа иҟаз, ажәлар агәҭынчымра рыман, ииашан, нас амитингқәагьы иҟаз иаадыруоуп. Санааи, иаразнакала Кәтышьха саб иҩны сашьцәа убри аамҭазы ҳәа ашәыра аингылара ишаҿыз здыруан, схалеит убрахь. Сара саннеи, сашьцәеи сареи ҳаиқәымшәаӡеит, дара усҟан Аҟәаҟа ицахьан. Агвардиаҟны ҳшааз атревога ҳарҭеит. Готовность номер один ҳәа амашьынақәа ҳалырҭартәан. Служба зхызгоз афицерцәагьы зегьы ҳҿылаҳхын. Красный мост ҳагьаахыст. Амост, железнодорожный мост аҵаҟантәи атанкқәа ааҳҿагылеит. Иааҳҿагылан, ҩ-машьынак уа аԥхьа ашкол ауп, ашкол ахь ҩ-машьынак рыҽҭарыжьт, ҳаазҭатәаз амашьынақәа ҽыҩба ҳаангылан, автоматқәа аҭаҳган, автоматқәа аашьҭыхны ҳарҿагылеит танкқәа. Уа иахьеиԥш исгәалашәоит аҷкәынцәа Вианор Ашба, егьи Делба Валера ҳәа даан, подствольникқәа кны атанкқәа рҿахысуа иалагеит, атанкқәа ҳанаанаҳкылт абас. Ианаанаҳкылаз ашьҭахь аекипаж ҭыҵт. Екипаж анҭыҵ ашьҭахь, Вианорраа, егьырҭ, Гериа, Рома, убарҭ иахьеиԥш исгәалашәоит, аҷкәынцәа инеины атанк аашьҭыхны арахь ирыманы иҿаанахт. Владислав Арӡынба Ешыратәи имемориалтә комплекс аҟны ахәашаҽны убасгьы ашәҭқәа шьҭарҵеит аветерантә еиҿкаарақәеи аминистррақәеи аусбарҭақәеи русзуҩцәа. Даур Инаԥшьба, Есма Гәаланӡиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.